Thansani chwng phai mani sabo khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini thansa lama phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa mari phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrani hamjak phai phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Gere jema sanani bagwi chini dole dole phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini kwbangma party yakarwi phainai chini bubagrani thansa phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Hambai. Post khaidi video kaisa. Alada khaidi. Ni chwrai hoite ang birodhi party no khai phaigo. Hinkhe 18 khe ta BJP khaikha. BJP khaikhe jate 2018 o BJP no onek kosto khaikha ang BJP no twi phaikha. Naiba BJP ni pura sontras se bisi chini dophani bokhorogo bahut beman khaigo, chini dophano maraktok khaigo, chini dophano nosto khainani bagwi, birat khoti khainani bagwi BJP sontras party bono jate bono ang yakar khai tabok jate ang dophano hamjago, wngtong phaigo ang jate join rwkha. Ang BJP ni iya Pistapur ni iya member. Para khe Madhu Krishna. Panchayat. Panchayat Patisori. Koi voter phaikha? O, voter phainai prai 22 poribar, prai 53 voter tei wngnai. Bwskango. Bwskango, poriskar. Chwng tini dara bo to belai, mane oro jagani bo agini BJP party khai paijak, bo kwcharo bai BJP bo khaikha. BJP bo belai saktar kha, chwng nugo bini samung rokno. Phiya ba bo aro tongmaya, jatini bagwi kok saimaya bagwi. Bo tini agini simi bo phainai hin tongmani. Phiya ba bo tongsuk maliya bagwi tini bo jotono no bo yakarwi chwng tini bo phaikha. Chwng bono khabai khubai chwng lamsogo bubagrani thansani mario phaimani bagwi. Bini bisingtwi dara 22 poribar, 53 voter bwskango joining khlainai kotor khai tei abo. Ta abo bini netritwe bo wngnai kotorma tei Patisori tei naithoknai. Abogwi chwng bono khabai khubai chwng oro Patisori ni YTF organize khai, bono YTF chwng khabai khubai lamsogo. Tei bubagrano chwng hambai janogo, tei da bodoro chwng paiphlai hambai janogo, bo thansa mari phaimani bagwi. Tei bubagra ayuk lok tongthung, tei chini thansa mari teibo chwng kotor kuar khai, chini Korbuk constituency no Patisori simiya chwng joto jagano joining khai tongo, bwskango teibo kotor joining khaijaknai, norok nugwi tongnai. Hambai.